¿Cómo están? Yo soy Guerrero, bienvenidos a un nuevo video. Pues como van a ver muy bien. Esto es un taco, ya iba a empezar a comerlo. Y suscríbanse por favor, denle like, mucho like. Ya me iba a empezar a comerlo. Como ven, ya tengo esto aquí listo, el tenedor para comérmelo. Pero me dije, ¿por qué no grabar un video? ¿Por qué? Porque jamás he comido un taco. Ese taco lo hice yo, me enseñó a mi abuelita, sí lo sé. Ese taco puede hasta hornear, puede hasta hacer pizzas, puede hasta asar carne, ¿ok? Pero pues ya dejemos la charlatán y hablar y comencemos a comer. Te lo juro, jamás he probado un taco. Ay, perdón. Te lo juro, jamás he probado un taco. Lo que sí está muy caliente. Dame mi yogo para acá. Está muy bueno, en serio. Mis papitos están viendo noticias, mis abuelos, pues, para que entiendan, están viendo noticias. Yo, en serio, odio las noticias. Lo que sí es que este cuchillo de taco está muy duro, la masa del taco está muy duro. Me escribió mi mamá. Perdónenme, me escribió mi mamá. Mami, no puedo contestar porque si no se me termina el video aquí, ¿ok? Si vas a ver este video, velo. Porque necesito que te des cuenta que no te puedo contestar en esos momentos. Coman. Está rico, ¿no es cierto? Yo me como los sobrados de ustedes. No, mentiras. El día que mi abuela, pues, me enseñó a hacer el taco, no me dio. Porque era para unas perdón por la serie. Me dolió el hueso. Era para hacer unas comidas ajenas. Entonces no me pudo dar. Ya solamente me enseñó. Quiero comer. Pero ya estoy comiendo. Yo tengo que voltear el plato porque yo soy zurda. Yo siempre he cogido el cuchillo con una zurda ya. Bueno, pues ahorita les voy a dar poquito. Coman.